জনাবলৈ অনুৰোধ কৰা হৈছে সকলোকে। All Bodo Student Union, all Tiwa Student Union, all Dimasa Student Union chenglo. Prekjam inglong aso akhei asong atum pini dak itum chingrumlo. Lasi kachingrum athe abang lalo netum, itum chinilo. Labangso non Assam cabinet atum labangso recommendation ke lake thekdaklo Himanta Biswa Sarma kachari sorkar atum Karbi lapen la ST akhei atum aphan yan van nangthi chenamlo. Lasi non chelang lapen asong an atum ke labangso Assam cabinet a-decision ke netum ke mantune arni adengdelo lake. Atangsi pudak. Lapen nangtum media through pensi kachinilo. Labangso non charibom BJP a-government atum labangso a-recommendation abang prapjin pen chi-en nang. Jong chi-en-e pute kevang chelang an nike democratic aron pen prekjam kachesong. Lapen nangtum adak pensi, nangtum media through pensi isi pu atum kedamtang arni Tuliram Ronghang kaningje thap alam abang ke itum pinrem vek nang. Athe Tuliram Ronghang pulo Karbi atum thang siksak ave. Alang long tangka chipuplak ma siksak sen tahai. Puvoiphit tame pini anta Karbi atum ke central asakori, IAS, IAS pen chenglo kaprek kaprek central atum a-conduct exam along ke Karbi atum ke ingta longdang. Lasi la Tuliram Ronghang kaningje thap kaningje phru alam abang ke netum ingdengde. Lasi alangli ta apor dola, jongsi alangli ta la kaningje alam chokche pura alangli chipakeng neng pusi dak pensi than. Jongsi Assam sorkar pen dengbor-idet pute kaprek a-step dengdeng ki lang. Assam government atum jongsi pibor-idet pute lake kichi akam lo itum ke lake. Non ta lake jongsi kipilo pute Karbi atum sakori pen chenglo itum asakori, itum alongle phela, ladak ta pina ke mo ke la Bora Hazarika ta longle nangnam longlo pu Karbi Anglong ta. Namlong pu mati. Lasi lake itum kichi akam lo lake. Itum an chidamoi pu nangtoi ateng lasi lake mantune kroikre. Pini song ko-an lo nanglitum? Mane pini abang ke KSA atum si japonlo, lapen itum KSYC atum chirapponlo, lapen AAPSU, Dimasa Student Union atum, lapen Tiwa Student Union atum si itum dak. Lapen itum klemlo, lapen ladak chok kali Karbi Anglong tok anu ta labangso anti tribal a-decision abang ke chi-withdraw de tik tak abang ke, itum kachesong tontelo. Kapu yo ke. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong, KSYC, All Assam Bodo Students Union, All Assam Tiwa Students Union, lapen All Assam Dimasa Students Union, lapen allies organization atum chelang rapet pen jasemet Phuloni pen dak Langhin adak keng pen kevang mat labangso mass procession itum keklem nangkok athe kaprek kali lake nangtum kadokave ta chinilo ba ilitum chinilo. Je kedamtang non het jonglang ilitum Assam cabinet pen jasemet pet six advance lapen populous communities atum aphan jasemet pet ST status kipi ponji pu labangso report ka-approve pondet abang ke lake ilitum existing tribal atum aphan isi kanghok theparpik pu labangso alamthe pen abangsi ilitum pini abang chesong nangkoklo. Kopi apotlo ma pulotangte pini ilitum aphai le chala khadam pulotangte pini existing tribal atum ke dak ke lakh phlikep phokep lapuson ta plengple. Tebonsitame halangtum ke pini Assam adangpi along achitim kecherai det akhai pina. Alangtum ke a-crore abat si aphai kedo lapen kethek keding kere lapuson si alangtum ke Assam along kachekrong mat alangtum lapuson si alangtum abang ke kehoktang abangphu atum, akhai atum. Alanglitum jongsi pini tribal aso atum jasemet pet la masavet kibi ponchom labangso quota along nang jongsi alangtum kengpang nangchipi dolo pulotangte pini ilitum kedotang tribal aso atum ke lake kengpang kachipi chi adim asi avedetpo. Lasi labang ke ilitum tribal jasemet pet Karbi pen chenglok Boro Tiwa kadokave akhai pen setame kevangjilang apor abang ke si kasiksak mane kethedung akanahok abang ke lake ilitum nong dopo. Pini pinpur nang reservation a-quota la nang punon pini state along abang ke only 5% for ST pechuk di. Dak ke lapu chonat ST aphan. Lapu nangthak si pini central jongsi nang dam pulotangte all tribal aphan ST aphan ke 7.5% pen. La 7.5% along si pini ilitum tribal atum an abang ke dolaplo. Pulotangte labangso masavet kedo chom along si pini a-crore a-crore amonit atum ladak ilitum an van nangkethidunji pu abang ke lake ilitum mentune setame chedondunde lapen labang ke isi political atum horojontro lo, political atum rat aphan kapamanghu, tribal aso aphan kachenekji, tribal aphan kapavirji labangso abidi kanglim keklem along abang ke lake ilitum tribal organizations do-an atum abang ke lake chedondun thekthelo. Lalo. Lapen isi alam abang ke klardak pini neli ningje ingtung. Pini tribal status, ST status jongsi long nangji pulotangte Registrar General of India lapen NCST, National Commission for Scheduled Tribe atum labangso kiri kangsir kangchap along setame pini six communities jasemet pet Tai, Ahom, Moran, Matak, Chutia lapen Koch Rajbongshi anparta met tea tribes atum aphan abang ke 1981 pen 2006 angbong si batai sirkep reject etlo. Kopi pulo ka-reject et ke labang ke alanglitum aphan jasemet pet la tribal labang ST a-status kelong nangji apun achak choklim kalidet apotsi alangtum aphan abangke la reject detlo central government atum. Lake neli kaningje alam kali, lake phurkimo alongsi do, lapen kedotang a-report atengsi neli ningje. Lasi non apor ilitum tribal aso atum aphan nangpamanghuji pu abangke lake ilitum sorkar aphan pachinilo, nanglitum apor dolang, labangso decision roll back freno lapen ilitum tribal aphan safeguard nangpinon. Nelitum a-constitutional a-right nelitum aphan nangpinon. Kali pulotangte kevangjilang arni abangke lake nelitum sodak pen chesongpon nangkokpo, lalo. আমি কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ফুলনিৰ পৰা লাংগিনৰলৈকে এটা আমি মাছ ৰেলী ওলাইছোঁ। আমাৰ যিখিনি tribal student organisation আছে, KSA, all Bodo student union, লগতে KSYSF, লগতে আছে আমাৰ ডিমাচা ছাত্ৰ সন্থা আৰু আমি আছোঁ all Tiwa student union. তো আমি আটাইকেইটা সংগঠনে মিলি পেলাই আজি আমি এই মাছ ৰেলীটো বাহিৰ কৰিছোঁ। ইয়াৰ উদ্দেশ্যটো এইটোৱেই যে যোৱা ডিচেম্বৰ মাহৰ 29 তাৰিখে যি অসমৰ বিধানসভাত যি শীতকালীন অধিৱেশন চলি আছে, সেই অধিৱেশনত যি বৰ্তমানৰ শাসনাধিষ্ঠ চৰকাৰখনে যি মন্ত্ৰী গোটে যিটো ছিক্স কমিউনিটিক যিটো ট্ৰাইবেল দিবলৈ কাৰণে যিটো তেখেতসকলে মন্ত্ৰী গোটে যিটো দিছিলে, এপ্লিকেশ্যন দিছিলে আৰু সেইটো পাছ আউট আমি কোনো পধ্যে আমি এইটো হোৱাটো নিবিচাৰোঁ। আমি যিমানখিনি আমি ট্ৰাইবেল মানুহ আছোঁ, আমি যিমান ইণ্ডিজিনাছ পিপলছ আছোঁ, আমি কোনোৱে এইটো হোৱাটো নিবিচাৰোঁ। কাৰণ যদি আমাৰ এই ট্ৰাইবেলছখিনিৰ ওপৰত যদি এই ডাঙৰ যিকেইটা six community, advance and popular যিখিনি কমিউনিটি, তেখেতসকলক যদি এই ST ষ্টেটাছটো দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ অসমত আমি বাস কৰা আমাৰ যিখিনি ইণ্ডিজিনাছ ট্ৰাইব আছোঁ, আমাৰ যিখিনি অধিকাৰ, আমাৰ যিখিনি ৰাজনৈতিক অধিকাৰ, আমাৰ যিখিনি ভূমি অধিকাৰ, আমাৰ যিখিনি এক্সাম, কম্পিটিটিভ এক্সামৰ, চেণ্ট্ৰেল লেভেলৰ IAS, IFS বা ইত্যাদি কৰি যিমানবিলাক আমাৰ কম্পিটিটিভ এক্সামত আমাৰ যিখিনি অধিকাৰ থাকিব, সেই অধিকাৰখিনি আমাৰ নাইকিয়া হৈ যাব। গতিকে আমি এইটো কেতিয়াও হ'বলৈ দিব নোৱাৰোঁ। ইয়াৰ আমি বিৰোধ কৰিছোঁ আৰু বিৰোধ কৰি যাম। ভাৱে আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, তিৱা ছাত্ৰ সন্থা, বড়ো ছাত্ৰ সন্থা, ডিমাচা ছাত্ৰ সন্থা, লগতে কাৰ্বি যুৱ পৰিষদ, এই পাঁচটা অৰ্গেনাইজেশ্যনে যিটো 29 নৱেম্বৰত অসম চৰকাৰে যিখন প্ৰতিবেদন দাখিল কৰিলে, এই প্ৰতিবেদনৰ প্ৰতিবাদত আমি সকলো জনজাতি ৰাইজে, ট্ৰাইবেল ৰাইজে ওলাই আহিছোঁ। তেওঁলোকে যে যেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰতিবেদনবোৰ দাখিল কৰিলে, তেওঁলোকে যে কৈছে জনজাতিসকলৰ কোনো ক্ষতি নহ'ব বুলি কৈছিল, কিন্তু তেনেকুৱা ফৰ্মুলা ভাৰতীয় সংবিধানত কোনো মই দেখা পোৱা নাই বা আমি জনজাতি ছাত্ৰ সন্থাবোৰে দেখা পোৱা নাই। কিয়নো আমি যদি সৰ্বভাৰতীয় পৰ্যায়ত যদি চাবলৈ যাওঁ, ST মানে ST-য়েই, STV হওক, যিয়ে হওক, চব ST, ST-য়েই। যদি তেওঁলোক ছয় জনজাতিসকল, ছয় জাতি জনজাতিসকল যদি, ছয় জাতিসকল যদি তেওঁলোক ST বিচাৰে, আমাকো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ ষ্টেট দিয়ক, আমাকো বড়োলেণ্ড দি দিয়ক, তিৱাসকলক ষষ্ঠ অনুসূচীত এটা ৰাজ্য দি দিয়ক, ৰাভাসকলক দি দিয়ক, মিচিংসকলক দি দিয়ক। সমস্যা সমাধান। মই সেইটোৱে অনুৰোধ কৰিছোঁ, সকলো জনজাতি ৰাইজসকল আৰু ওলাই আহিব লাগে স্বতঃস্ফূৰ্তভাৱে। ইয়াৰ বিৰুদ্ধে আমি আন্দোলন কৰিব লাগে আৰু এই আন্দোলন কেৱল আৰু এটা নমুনা হয়, তাতকৈ আৰু আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। অসম চৰকাৰ লগতে অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীকো সকীয়াই দিব বিচাৰিছোঁ, আগন্তুক দিনত যদি জনজাতিসকলক নিঃশেষ কৰাৰ যদি ষড়যন্ত্ৰ কৰিছে আপোনালোকে, আপোনালোকক আহি থকা বিধানসভা নিৰ্বাচনত আমিও নিঃশেষ কৰিবলৈ, ইয়াৰ পৰা ওলাই দিবলৈ আমি সাজু আছোঁ। Tribal unity long live! Lasi kono poide effect ri pu abangke. Ukat misa kotha ahokpet chobai lam lo lake. এতিয়া আমাৰ ইয়াত চিনাকি কৰিম। পোনপ্ৰথমত ধৰ্মেন বসুমতাৰী, এডভাইজাৰ, আবছু। Strongly আপোনাক দমন।